Telenovele su zauvek u modi. Zato smo ih spremili mnogo. Recite nam koju biste voleli da gledate. Priča o mračnim tajnama iz prošlosti koje staju na put sreći. Potraga za izgubljenom ljubavi, opasnim tajnama i sukobu kultura. O putu osvete koji vodi od deponije do bogataških četvrti. Devojci zamenjenoj na rođenju koja kroz život traga za istinom o poreklu i ljubavi. Priča o osveti i ljubavi koja prevazilazi smrt. O drugoj šansi koju daje život. O izdaji i patnji koju izazivaju laži i pohlepi koja briše emocije. Priča o tragičnoj nesreći u detinjstvu i potrazi za izgubljenom sestrom. I remake serije koja vodi kroz intrige, opasne zavere i romansu. Posetite naše društvene mreže i recite nam koja telenovela je vaš favorit. Telenovele zauvek.